Azul, azul. Attan d 5 n ṣṣbeḥ. Nuɣal di la gare. La gare routière. La gare multimodale akken s-qqaren. N Buhinun. Neɣ Gaf Neɛǧa. Anda walaɣ aṭas n yemdanen yettawin le moyen de transport akini, le train. Le train, mɛa ṣṣbeḥ aṭas i d-yettruḥun, d acu ɣef uḍar i d-ttruḥun, lketṛa ɣef uḍar, wid yesɛan les moyens, ma ulac wid ara ten-id-yawin. Donc ttruḥun-d ɣef uḍar, à la gare. Aṭas i d-irezzun ar dihina, xas yeɛni tella la gare nniḍen lǧiha Boulevard Stiti, mi ḥemmlen ad d-ruḥen ar dihina, acuɣef? Axaṭer c'est une façon de réserver une place.